Azul fell-awen i tikkelt nniḍen, am akken i wen-d-nniɣ deg udellel yakan, nniɣ-awen tinebgit-nneɣ n wass-agi d Lehna Idurar. Azul i tikkelt nniḍen a Lehna. Azul fell-am, mreḥba yes-m, mreḥba yes-i ɣur-m, lɛeslama-nwen. Ad d-nini ṣaḥḥa Remḍan-nsen akk i medden, i wid i yuẓamen, sini, ncallah d Remḍan aseɛdi amerbuḥ, d win i ɣ-d-yawin lehna d lfuruḥ i myal yiwen, myal yiwet deg-went. Tanemmirt, ncallah daɣen ad ɣ-d-tawiḍ lehna, imi isem-im Lehna, ad tt-id-nebdu kan di tazwara, ayɣer d Lehna, Lehna n Idurar? Ur d-cukkeɣ ara yella yisem ara yicbiḥen am yisem n Lehna. Lehna d isem icebḥen, anwa deg ddunit iḥemmlen lehna? Donc isem-agi n Lehna, waqila ur ḥṣiɣ ara yella yisem ara t-ibeddlen. Lehna Idurar d yiwet n taddart Icellaḍen, d yelli-s n udrar Icellaḍen. Lehna d isem n yelli. Semmaɣ-t i ixeddim-iw Lehna. Sɛiɣ asalon de coiffure, xedmeɣ-as Lehna Idurar, yeqqim kan akkenni, yettali-d, yettali-d, armi d-tewweḍ lehna ɣer wass-agi ara iwaquren. Ncallah ad tili d lehna. Ncallah ya Rebbi. Tamaziɣt tuḥwaǧ lehna, tejreḥ uqbel Ṛṛuman, akken s-yenna Lwennas, nuḥwaǧ ass-agi lehna, akka tenniḍ yecbeḥ mliḥ d lehna n idurar, idurar-nneɣ ḥwaǧen lehna, nekkni nuḥwaǧ lehna daɣen ass-agi, i wakken ad d-nemmeslay akka ɣef waṭas n temsal, Lehna d yiwet n tmeṭṭut akka taqbaylit, ula d nettat iḥemmlen ad d-tesbeggen akka tiktiwin-is, iḥemmlen ad d-tawi un plus neɣ ugar akka i tmetti-nneɣ. Ḥku-yaɣ-d amek tebdiḍ akk tikkelt tamenzut s Lehna n Idurar deg la coiffure. Ad kem-iḥrez Rebbi. Donc Lehna Idurar d yiwet n takwafirt am tkwafirin akk i tt-id-iflalin. Nesɛa salon de coiffure. Comme salon de coiffure deg Uqbu. Comme salon de coiffure-nni, ccɣel d ixeddim n tlawin, ḥemmlent-aɣ tlawin, ttarzunt-d ɣur-nteɣ tlawin. Donc asalon-nni kecment-d aṭas tlawin ɣur-i. Ba, ttasent-d myal yiwet, ta ad texdem, ta ad yi-tẓer kan, ta ad tqeṣṣer, kul yiwet d acu. Sinna nxelq-d asalon nniḍen, imi semmaɣ axxam n lxalat Lehna Idurar, imi xedmeɣ deg la descente n Ḥefṣa. Dinna ila salon de coiffure, salle de sport, tella lqahwa n lxalat. Pour la première fois, lqahwa n lxalat-agi tt-id-ixedmen d Lehna Idurar. Lehna Idurar txeddem lqahwa. Amek i texdem lqahwa-agi? Suref-iyi a Lehna, axaṭer ula nekkni deg taddart Iwaquren tella akka yiwet lqahwa d tamaynut akkagi, ahat tezwarem-aɣ-d ar wannect-agi, melmi tt-teldim kunwi? Ṣafi ɛamayen, s useggas-agi 3 snin mi tt-neldi. Akka, balak ula d nekkni ihi tusi-aɣ-d tekti kif kif, d ayen icebḥen nezzeh mi ara nwali akka di temnaḍt n Leqbayel ad tili lqahwa, i wakken ad teddukel kan lxalat, i wakken ad kksent lxiq, i wakken, amek i m-d-tusa tekti i lqahwa-agi n lxalat? Bon, akken ṭṭalayeɣ yiwet, généralement ma tṣubb-d tmes d urar ar Uqbu. Bon, yiwet ad d-tawi mmi-s, neɣ ad d-tawi yelli-s ad tawi ɣer ṭṭbib, ad tṣubb ar Uqbu, surtout deg ccetwa-agi. Yeɛni kif kif ccetwa neɣ d anebdu. Ccetwa d lgerra, d legrur, anebdu yeḥma lḥal. Donc ma ad d-taweḍ yiwet ar Uqbu, soit ad tesɛu rendez-vous, zeɛma ad d-yini f lweḥda, nettat obligée ad tṣubb transport, ilaq ad tṣubb à partir n 8, ilaq ad tili deg Uqbu. Anda ara terr? Mačči myal yiwen yesɛa la famille deg Uqbu. Anida ara terr? Donc ad truḥ ar tḥanut, taḥanut soit ad d-taɣ kan neɣ ad truḥ axxam-is. Mais ad d-truḥ ar uxxam n lxalat Lehna Idurar, d axxam n tlawin à 100%. Mi ara d-taweḍ ar dinna, ad teqqim, ad tsew lqahwa, ad tqeṣṣer yid-nteɣ, ad d-yaweḍ rendez-vous deg les ad truḥ. Wakken teṭṭalay daɣen tamaziɣt, bac ad d-iniɣ kan, yeɛni, les derniers temps-agi tellement ɣlay lḥal mliḥ. Yiwet kan tekcem ar restaurant neɣ fast food, ilaq-as ad d-tawi lǧib-is iɛemmer, ad d-tawi ɣir ṭṭbib-nni, ad d-ternu ɣir d acu ara ččen daɣen. Mais ad d-truḥ ar Lehna Idurar, ad tsew afenǧal n lqahwa, maɛlic, texṣer 20000, 30000, ulac fell-as. Xir ma texṣer 300, 400000. Donc nekki dinna, nniɣ-as pourquoi pas ur d-nxeddem ara axxam, ad d-ijmeɛ tilawin. Donc atan tilawin ay akteṛ, ad inin tilawin i d-iffɣen akteṛ n yergazen. En même temps, aṭas n tlawin, des fois, ttruḥunt ar leqhawi n yergazen, tdumandit ajutable, lqahwa, ad tawit. Nniɣ-as, iwacu ur s-qqaren ara i yergazen-agi, atan steɛmrent-aɣ akk tlawin-agi, ad s-tenǧ lqahwa-nni n yergazen, n yergazen. Mi lqahwa-agi n tlawin, xas tekcem tmeṭṭut ar din, ad teqqim s lɛezz d lḥerma-ines, ad taf iman-is gar tlawin, ad d-taf les sanitaires dinna, ad d-taf ad tečč, ad tsew, ad teqqim à l'aise, am akken deg uxxam-is i tella. Voilà. D ayen icebḥen mliḥ mliḥ ad txemmeḍ akka ɣef tlawin, mi ara d-rzunt d tidet akka, nekkni syagi tettarra-yaɣ tmara ad nettruḥu s Aqbu, ulac anda ara neqqim alma yewweḍ-d lweqt akka, ad tɛeddiḍ ɣer ṭṭbib, d ayen icebḥen mliḥ mliḥ. Seg wannect-agi, si ccɣel-agi, anda truḥeḍ tikkelt nniḍen? Nettkemmil, nxeddem les formations, nuɣal formatrice deg umkan n la coiffure, donc Lehna Idurar, nuɣal formatrice. Nxeddem, nettformi-d tiqcicin, nxeddem avec la chambre d'artisanat. D'ailleurs, ad sen-ssiwḍeɣ azul syagini, ɛawnen-aɣ mliḥ mliḥ. Nexdem un centre les formations, d-izgan di Akbou Mall. Ad s-iniɣ i umɛellem n lmall i yi-fkan tagnit, yeldi-yi merra tiggura-s. Akken ad d-iniɣ fell-as ahat drus, yeldi-yi tiggura-s. Ḥaca ara rreɣ lḥaǧa ɣur-s ad d-nini merḥba yes-m. Nexdem un centre les formations dinna. Nxeddem, nettformati tiqcicin. Xas yiwet ur tesɛi ara un diplôme, ad d-truḥ ar ɣur-neɣ, s-nemmel ayen yellan deg-i, nekk ur tt-ttɣulluɣ ara. D'ailleurs, les formations deg i t-ixeddmen, donc ma d-taweḍ teqcict ar dinna, ayen yellan deg-i ssneɣ-t, ur tt-ttɣulluɣ ara, ḥesbeɣ-tt am yelli. D'ailleurs, nekk tixeddamin-iw ḥesbeɣ-tt am yessi. Donc, ḥsima tkumaṣi txeddem ɣur-i, ɣas fkeɣ tasarut n lmaḥel-iw, s-iniɣ ha-tt-an, rniɣ-am Sidi Ṛebbi. Donc, taqcict-nni ad d-taf iman-is am akken deg uxxam-nsen i tettili. Et ben, d-iniɣ tamaziɣt, llant txeddamin ixedmen yid-i, la vérité, syagi ad s-ssiwḍeɣ sslam, ur t-ṛwiɣ ara, ur ṛwiɣ ara ixeddim-nsent, axaṭer deg uxxam-im, deg uxxam-im ma yella truḥeḍ i yixxamen n medden, ma fkan-am taxxamt-nni-inem kan, ad tḥusseḍ iman-im d taberranit, tɛassaḍ kan taxxamt-nni-inem. Mais ma yella uxxam-nni après, iwacu s-qqaren ṭṭfeɣ taxxamt? Mbeɛd ad texdem axxam iman-is, après ad d-taf iman-is libre, axxam akk d axxam-is. Mais ma yella tefkiḍ-as confiance i yiwen, jamais kem-ixdeɛ. Voilà. Akka, d ayen igerrzen, Ṛebbi ɛass Faḍma, Faḍma ɛass axxam u xlaṣ. Tinna, d ayen igerrzen. Voilà. Ila Ṛebbi ad d-iɛass irkul win ixeddmen seg wul, ila lettkal fell-as, skud ixeddem yiwen, yettili lettkal akka fell-as. Yewɛer win ikerfen kan ifassen-is ad yeqqim, i wakken ad yessenqed. Win ur d-yettawi kra. Ur d-yettawi. Deg uxxam ur d-yettawi kra. D tidet, ur d-yettawi kra i tmetti, wama skud akk ixeddem yiwen, ɣas ma yella akka cwiṭ lixṣaṣ, ulac uɣilif. Taqsiṭ-im akked tkuzint, Lehna? Bon, takuzint nekki lliɣ ssewwayeɣ déjà. D'ailleurs, ma ssewwayeɣ akka, xeddmeɣ des fois deg les stories akkit. Aṭas i d-isawalen qqaren-d, aywa, tesseḍmeɛḍ-iyi-d, aywa. Takuzint, ulac tameṭṭut n Leqbayel ur yessinen ara ad tesseww. Jamais, ulac. Wagi mu ssinen aṭas, ssen ciṭuḥ. Donc, umbeɛd iɛǧeb-iyi-d le domaine-agi nikat, deg unebdu-nni kecmeɣ, xedmen festival deg Bgayet, kecmeɣ ciṭuḥ. Iɛǧeb-iyi-d le domaine-nsen, les chefs-nni akkit. Iba greɣ iman-iw ar daxel. Alammi d-ufiɣ iman-iw sɛiɣ, aql-i sɛiɣ un bureau, bureau de wilaya, akken ttqaren akka, bureau de wilaya pour la cuisine algérienne, bureau national et international. Donc, nekki, mada biya, lbiru-agi ad d-yawi aṭas n lemɛawna i tlawin. Bɣiɣ ad d-iniɣ belli wagi d lujna yekcem deg yiwet l'association. L'association-agi d yiwet ara ixedmen kullec, nezmer ad nexdem kullec s-yes, ayen ad d-yawin akk lfayda i tmetti, i tmeṭṭut, neɣ ama d tameṭṭut ama d argaz. Tura tameṭṭut teḥwaǧ afus, argaz yeḥwaǧ afus. Ayen i nezmer merra ad t-nexdem, nekkni newjed. D ayen icebḥen aṭas, aṭas. D'ailleurs, ad d-ternuḍ akka awal, Lehna, ɣef tidukla-agi. D acu yakk i d-theggam ahat i Remḍan-agi? D acu yakk i tesɛam akka d Bon, ad m-d-iniɣ ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, weltma tamaziɣt, bac kan ad d-iniɣ, yeɛni, syagi, le mouvement associatif yuɛer mliḥ, mliḥ. Yuɛer mliḥ, mliḥ. Ad d-tweḥleḍ deg leɛbad, llan leɛbad bɣan ad xemmen s wulawen-nsen, ad d-asen ar ɣur-m ad kem-ɛawnen. Mi llan leɛbad, semmeḥ-iyi. Ttruẓun ifadden? Mais malheureusement, mačči d yiwet i mi ttruẓun ifadden. Balak ad sen-d-ḥesseɣ akka ciṭuḥ, mais ad uɣaleɣ xaṭi. Xaṭer bac ad kem-yerr yiwen ar deffir, ur d-newwi ara amecwar kan kan yeshel. Akka? Neɣli nekker, neɣli nekker, neqqel newweḍ-d ar tura. Donc, yezmer yiwen ad ɣ-yerr ar deffir. Ncallah, ma yekteb Rebbi, aql-aɣ nettheggi lextana collectif. Ad nejmeɛ-d arrac imecṭuḥanen, iẓawaliyen, wid ur yesɛin ara. Nger-d tiɣri, win yebɣan ad d-iruḥ ar ɣur-neɣ, nger-d tiɣri, normalement, i wass n 27 deg lehna, nesxetten i warrac. Après, ncallah, nesɛa les activités nniḍen, tinǧ kan d les surprises, tamaziɣt, nekki nnumeɣ ttakeɣ-d les surprises, nnumeɣ ad ulac-iyi, mbeɛd ma d-ffɣeɣ kan tefkeɣ ajdid, voilà. Igerrez, d ayen igerrzen. Tanemmirt. Am akken neẓra daɣen Lehna, terram tajmilt, ɣas melmi kan i Mass Ḥamiṭuc, d yiwen yuklalen akka s-nceggeɛ azul, syagi d acu ara d-tiniḍ ɣef ccɣel-agi? Mass Ḥamiṭuc, zeɛma ur yeqqim ara ma rriɣ-as nekk tajmilt, neɣ yerra tajmilt i yiman-is s yiman-is, akka. Meɛna, yuklal ad s-terr taddart-is akk, taddart Icellaḍen i iɛawen aṭas, imi yexdem lestad, yexdem tameqbert, yexdem tameqbert n ccuhada, cak Remḍan yettak les qufar dinna, llan yexxamen, ixemmem-asen cehriya ar tḥuna, am d-iniɣ, ttruḥun ttawin, ttmerkin, netta i yettxelliṣen, c'est vrai, netta i yettxelliṣen, aṭas imuḍan i iɛawen, aṭas medden imi yuɣ ixxamen, aṭas. Donc, Mass Ḥamiṭuc yuɣal, même l'oxygène yuɣ-it-id i leɛbad. Win yekkren ar wayeḍ, ad s-yini, ɛni tettakeḍ-iyi-d l'oxygène? Eh ben, Mass Ḥamiṭuc yefka-d l'oxygène. Yefka-t-id s ṣṣeḥ. Donc, Mass Ḥamiṭuc mačči arma rriɣ-as nekki tajmilt, neɣ iruja tudrin nniḍen ad s-rrent. Mi yecbeḥ ad s-terr taddart-is tajmilt, umbeɛd imi xedmeɣ ilindi le 8 mars, 5 mars dinna deg taddart Icellaḍen, d'ailleurs deg la salle i yexdem netta i taddart, rriɣ-as tajmilt nekki dinna, neqqel, sawlen-iyi-d leɛqel taddart, nerra-yas tajmilt. Lḥemdullah, usan-d medden partout, ferḥen-as merra, netta daɣen yefreḥ gar-aneɣ, usan-d leɛbad, am d-iniɣ s ḥunwi ad d-asen, iba usan-d, sya u sya ttaken-d. Ifreḥ, ifreḥ gar-aneɣ. Ncallah, nettmenni-as teɣzi n leɛmer i Mass Ḥamiṭuc, ad s-nini, ncallah, ad k-yeǧǧ Rebbi alamma tewwḍeḍ lqern. Ncallah, d ayen i s-nessaram i Mass Ḥamiṭuc, akka d-nenna, win yebɣan ad iẓur lemqam ad yezwir deg at wexxam. Mass Ḥamiṭuc yezwar akka di taddart-is, yezwar akka di temnaḍt n Leqbayel, daɣen d ayen icebḥen aṭas, aṭas. Sḥassfeɣ aṭas imi ur ḥḍireɣ ara ass-nni tajmilt i rran i Mass Ḥamiṭuc. Mazal ussan deg lehna, mazal ussan deg lehna. D ayen d ixeddim kan i yeṭṭfen, wamma bɣiɣ mliḥ ad ḥeḍreɣ ass-nni gar-awen, ad iliɣ, ad ẓreɣ Mass Ḥamiṭuc. Lehna Idurar, ahat yella d acu tebɣiḍ ad d-ternuḍ akka i wid i ɣ-d-yesmeḥsen? Ba, d acu ad d-nini? Ad d-nini, ncallah, ad d-ifteḥ Rebbi tiggura. Bɣiɣ ad d-iniɣ belli Rebbi ur yettqfal ara tagurt ama yeldi-d tagurt nniḍen. Ur yettqfal ara yiwet tewwurt ama ihegga-yak-d 10. Yiwen ur yettdizespiri wara, ur yettaǧǧa ara lehdur n medden ad t-rren ar deffir, xaṭer txedmeḍ ayen lɛali medden heddren fell-ak, txedmeḍ ayen diri heddren fell-ak. Xdem d acu i d-yenna uqerruy-ik, ur k-tuqiɛ ara lmeɛna. Amek i daymen akka i d-qqareɣ awal-agi. Ttmenniɣ i kra n win i yi-d-ifkan afus, i kra n win i yi-iɛawnen armi d-wwḍeɣ ɣer wass-agi, ad s-iniɣ tanemmirt-ik. Kra n win daɣen akka ahat yewwet ay iɣḍel akk, ad s-iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Autant que deffir-i, autant que deffir-i telliḍ, ḥseb iman-ik d admer i yi-tettdemmireḍ, mačči d tiririt i yi-d-terreḍ deffir, d admer i yi-tettdemmireḍ. Ad s-iniɣ daɣen i la famille n Daglaw, ayetma, surtout ayetma. Ad s-iniɣ i gma i yi-iɛawnen, ad s-iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa, même netta yettak-iyi-d akka lkuraj. Arraw-iw, i kunwi akkit merra, ama d tamaziɣt, ama aṭas n yismawen, mačči d yiwen ad t-id-bedreɣ, bac ur seččḥen ara, aṭas i yi-iɛawnen. Akkit en général, ad s-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Mazal, ncallah, lxir ar zdat. Ncallah, ad d-nawi ḥaca jdid. Aya. Ncallah, ferḥeɣ aṭas imi telliḍ ass-agi gar-aneɣ, Lehna. Ssarameɣ-am afud igerrzen di leqdic-agi. Akka tenniḍ akka, ma txedmeḍ ayen lɛali ad hedren fell-ak, ma txedmeḍ ayen diri ad hedren fell-ak. Xdem ayen d-yenna uqerruy-im. Xdem ayen d-yenna uqerruy-ik, d acu ur ttḍurru ara. Ttḍurru ara. Tixer-as i medden ad k-ḍurren. Imi hedren fell-ak, ihi, tebzist. Ah oui. Nekkni, maɛlic ad d-rnuɣ awal-agi, nekkni ccɣel d tubrest-nni n Leqbayel. Ilaq ad tewteḍ bac ad d-teɣli. Nekkni ilaq ad ɣ-tewteḍ, ad ɣ-tewteḍ bac ad neɣli. Yuɛer bac ad neɣli. Ma neṭṭef, neṭṭef, ulac teɣli. D iẓuran, nuɣ aẓar. Ah, d iẓuran. Ala. Tanemmirt, tanemmirt aṭas, aṭas a Lehna, imi d-terriḍ tiɣri ass-agi, terziḍ-d ar taddart Iwaqquren, ncallah mačči d tikkelt tamenzut, mazal timliliyin ɣer zdat. Melmi tesɛa ajdid ihi Lehna Idurar ad d-yili yid-neɣ, ma yebɣa bab n yigenwan. Kunwi d kunemti i d-yeqqimen yid-neɣ, mi d tura nessaram teɛǧeb-awen tedwilt n wass-agi, tella-d yid-wen Massa Tamaziɣt Musawi, d tnebgit-is lḥerma Lehna Idurar. Ma yella teɛǧeb-awen tedwilt, ur ttullet ara, d aḍil kan, tiki j'aime-nni. Eǧǧet-d iwenniten-nneɣ di commentaire, wakken ad nessebɣes tilawin-nneɣ i yebɣan ad d-rnunt afud di tmetti-nneɣ. Teɛǧeb-awen mliḥ mliḥ, zuzret-tt akked yimeddukkal-nwen d twacult-nwen, i wakken ad ẓren mazal aṭas n tlawin yekkaten, yessawalen, yettnawalen taqbaylit di temnaḍt n Leqbayel. Ǧǧiɣ-awen sser akked liser, ar tufat.